Ik wol net baas spylje oer in weef, ik wol myn eigen leven leve. Ik wol gewoan, it is sa, ik lit in frou gewurde, in frou dy lit my gewurde. En dat, dat is folle better. Ja. Ik wol net ûnder in weef stean. Nee. Dan moat ik earst even wat wetter kwyt. Ik ha hjir wenne 45 jier. En it is, ik ha mei myn frou, mei myn twadde frou ha ik hjir, earlik wier, dêr bin ik doe letter, ik ried trof ik yn Hearrenfean. En dêr bin ik op in dûnsjûn en dêr wie in wedowyfke en dêr bin ik letter mei troud. Ik sei, dit it huwlik, wy trokken tegearre op, oeral gongen wy tegearre hinne. Mei de dowefleanen ek, doe't ik noch folledich folop fleach mei de dowen, gong der wol mei nei it lokaal. Wy ha ek wol hân dat we elk in hokje fol dowen hienen en dat we Hja rêde mei in protsje dowen en ik mei in protsje dowen en dan dienen we mei ús beiden. Mar it is no, it huwlik is no foarby? Dat huwlik, myn frou is overleden. Dy twadde frou is overleden en dêr ha ik in bêste klets fan krigen. Dat is fjouwer jier ferlyn, doe is se overleden. Mar ja, sy. Wêroan? Hartstilstand. Sa. No, dit wie dan de foliêre. Ik brûk dy net mear, ik ha de dowen net mear los. Sille we even binnen sjen by de dowen? Kin dat? De hokken binne rûch. No ja. As tou. Dan sjoch de stront dy leit bot. Dit binne dowen. Dêr hjir sitte se. Mar je binne sa sûnder de fisk. Kinst ek wol sjen. Der gean neat oan. En dowen net werom in kear, dy rûm ik op. Ik gean ek net mei medikamintetroep, mar ik bin lekker oerstou op it momint. Froeger wie ik skjinner de brân, mar de lêste tiid bin ik rûch. Mar ik mei dy, dy stront moat der ôf. Sjoch, it is los, dat kinst der dan sa útskeppe. It like hurd as wat. Ja, dy rommel moat der ris even wer út. Mar it is in droershop. Sjoch, no giet de kabel der even wer yn. Ho. Sjoch. Dy lamp even op. Nee, hjir even op 'e lider stean. Sjoch, dat hâld ik yn 'e gaten. Mar wat is dit dan? Dit is in fet. Hjir is in slang dy giet nei de waskmasine. Ja. En hjir wask ik my. Wêr waskje jo je? Hjir. Ha jo net in badkeamer? Nee, ik ha net in bad. Dy ha ik, in dûs ha ik net. Ik ha wol in boarstel en dit en dat. Dan roas ik myn boerderij wol even mei skjin en dit. Mar ik gean ek wolris nei myn freondin wolris te dûsen. Oké. Dan sitte wy tegearre ûnder de dûs. Gesellich. Gesellich, ne? Ien kan grutte sproeier en dan gean moai ûnder de sproei. Kin ik wat rêch even waskje en alles. Dat is aldermoaiste wat is. Fan beide kanten kin ik wol wat behelpe. Wêr komt dit wetter wei dan? Dat wetter Ja. komt út de welput. As de finger oan wie, dan sil ik dy stekker der even út dwaan. Sjoch, dit is it wurk wat ik hjir doch. Sjoch, it is, ik, sjoch, de finger dy moat earst wiet wurde. Sjoch. Sjoch, no is de finger en no gean ik hjir hinne. No moat ik dit derút dwaan. Ho. Nou de pomp út. Sjoch, dan hjir in de wc. Sjoch, dan krijg ik earst sa'n ding. Blaas ik him even troch, want sjoch, hy kin rekket ek wolris ferstoppe. Nou, sjoch, noch dit. Sjoch, we kinne net echt sjen, want je steane in bytsje foar, mar. Wat hawwe we no? Sjoch. Zo, dan blaad ik het soms even troch. En zo dan die slang even rjocht. En dan ook dit. Krijg ik hier de borstel. Nou, dan ging ik zo er even troch. En derboven, dat is ek wat. Ja, dêr moat even in dinkje yn. In plaat. It is juster it my nei beneden duvel, in stuk derút. Och. Want sjoch, it lekte dêr wat. Oh ja. En sjoch, dit is fan dy gipsplaten, dat waardeloaze troep. No, no hjir, no en hjir ha ik, no hjir is de, hjir binne de sliepkeamers. Mar ik sei dit te twa, mar om in frou, om in frou by my yn, om no wat op te bouwen, op dy leeftiid net mear. Mar dan kin seis de dwaan, mar mei in pear jier kin der wol ien by weifalle. No, dan stiest wer foar itselde lêgen en pak. Dat doch ik noch net mear. Sjoch, doe't ik myn frou, de twadde kear, doe dy frou, dat hat de waarde fan my west. Dyselde dy't ik hân ha, dyselde dy't overleden. En wy koenen reusachtich mei inoar opsjitte. Wy lieten mekoar ek gjin alles gewurde, want ik wol net ûnder in wiif stean. Dy oare dat rek útinoar, dy woe baas spylje oer my. Ik wol net baas spylje oer in wiif, ik wol myn eigen leven leve. Ik wol gewoan, it is sa, ik lit in frou gewurde, in frou dy lit my gewurde. En dat, dat is folle better. Ja. Ik wol net ûnder in wiif stean. Nee. Nee, dat wol ik net. En wêrom ha je hjir eigentlik in pistoal? Ja, se dy moat wol ha. In pistoal moat mar rekkenje, dy moat wol ha. Dat Sa. mei se net ha. Mei net. Mar ik ha it wol. Mar wêrom? Sjoch, wy wennen hjir achterút. Der gebeure rare dingen. As by wize fan sprekken lêst krij, dan moatst rekkenje, dan is hy sa. Yn de nacht hat in minsk hjir wat te sykjen. Dan, dan moatst dy ferdedigje kinne. Je probearje dit no hjir te ferkeapjen? Ja. En wat sil je dan? No, gewoan hjir yn it bejaardenhúske. Hjiryn. Mar is dat wol wat foar jo? Ja, wis wol. Moatst ris even hearre, witst wat is bestoarn. Moatst ek in kear om dysels tinke. It is sa, der binne in hiele protte dy't op 't lêste boel fuortdogge op âldere leeftiid. Ik hie it leaver de bern ta ha wold. Mar ja, dy ook soan. Het is hjoed nei allegear wat idioat. As it de mins krijgt ze tegen het zes, de mens mei wat swart jild mar wat gewurde lit, dan is der, dan is, dan, dan, dan krijgt de ekonomy wol wer op, want dan komt wol wer yn in relaasje. Mear swart jild. Ja, swart jild, ja, dat is der genôch. Ja. Dat is de oplossing, fine jo? Dat is de oplossing. As de ekonomy wat draaien ha wol. En dan gean jo yn in bejaardehûs en dat. Dan gean ik yn in bejaardehûs. En dan ha je rêst. Ja, yn sa'n húske. Ja. En dan kin ik ek gean wat ik wol. Dan ha ik mear tiid mei myn freondin om te rinnen. Dan hast wat mear tiid. Eind goed, al goed. Ja.